Jadi lheueh lé geutanyoe tasampôh dubur geutanyoe nyan, tempat kotoran nyan deungon batée, kemudian tairingi deungon ie. Jadi deungon kalon nyan leubeh sempurna. Atau meunyoe reuncana tapiléh salah satu, lagée geutanyoe inoe nyang le ie, ka keuh ie leubeh afdal, sebab ie leubeh beureuséh. Dan jika engkau simpan di ateueh batée, Haji Yasin, maka mesti di atas kamu bahwa engkau pakai akan tiga batu yang suci lagi yang bisa menyerap bagi in najis. Di lhée aneuk batée, ya, nyang ka tasampôh dengannya lhée aneuk batée akan mahal najwi, mahal teubiet kotoran, mahal teumpat teubiet kotoran. Dengan sekira-kira han meminahlah najis daripada tempatnya najwi. Sedemikian gata sampôh akan qadhib. Qadhib zakar, ulée zakar geutanyoe, pat teuma pada lhée boh teumpat daripada sineuk aneuk batée, daripada lhée boh teumpat daripada batée. Di dalam lhée goe. Agoe lhée goe sineuk aneuk batée, ya. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Fatihah. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تستقبلوا الشمس ولا القمر ولا تستقبلوا القبلة ولا تستدبروها ولا تجلسوا في متحدث الناس ولا تبل في الماء الراكد وتحت الشجرة المثمرة ولا في الحجر واحذر الأرض الصلبة والمهب الريح احترازا من الرشاش، لقوله صلى الله عليه وسلم: إن عامة عذاب القبر منه. واتك في جلوسك على الرجل اليسرى، ولا تبل قائما إلا عن ضرورة، واجمع في الاستنجاء بين استعمال الحجر والماء، فإذا أردت الاقتصار على أحدهما فالماء أفضل، وإن اقتصرت على الحجر فعليك أن تستعمل ثلاثة أحجار طاهرة منشفة للعين تمسح بها محل النجو، بحيث لا تنتقل najasatu an maudhi'iha. Wa kadzalika tamsahul qadiba fi thalathati mawadhi'a min hajarin, fa in lam yahsulil inqa'u bi thalathatin fa tammim khamsatan aw sab'atan ila ay yunqiya bil itari. Fal itaru mustahabbun. Wa la tastanji illa bil yadil yusra. Wa qul 'indal firaghi minal istinja'i, Allahumma tahhir qalbi minan nifaqi, wa hassin farji minal fawahishi. Wa adlik yadaka ba'da tamamil istinja'i bil ardi aw biha'itin, tsumma ghsilha. Dan jangan engkau di ketika mengqadha hajat akan menghadap matahari, dan jangan engkau hadap akan bulan, dan jangan engkau menghadap kiblat, dan jangan engkau membelakanginya kiblat. Jadi, di saat tanyoe tatunaikan qadha hajat, maka dubur ataupun zakar bék menghadap mata uroe. Nanti bék menghadap kiblat dan bék membelakangi kiblat. Bahasa inoe bék keu timu barat. Ha? Beukeu tunong barô. Nyan hana habéh neupeugah matan nyan. Nyang geumaksudkan di sinoe adalah bak teumpat-teumpat nyang deuh. Adapun teumpat nyang ka dipersiapkan lagée WC di rumoh, ya, ka lheueh na satir, ka tutôp mandum yue-yue nun, nyan hana puléh hendak menghadap kiblat atau membelakangi kiblat. Hana puléh nyan. Sabab nyang han jeuet zakar geutanyoe atau ata nyang keuji, ya, sabab nyang keuji kan dua macam, keu likot lah. Ya, ata nyan nyang bék menghadap dan bék membelakang. Ya. Dan jangan engkau duduk, artinya engkau duduk untuk qadha hajat pada tempat-tempat peugah haba manusia. Ya. Pai duduek pos kamling ya jameun nyan. Ya, bak tu bak meunyoe dayah posko. Ha, bak posko nyan ju taduek. Nyan han jeuet. Han geubi. Wala tabul, dan jangan engkau kencing dalam air yang tenang. Karena kadang-kadang bisa menghilangkan air daripada suci menyucikan. Beuh deuh beuh di na, ada ié le kadang-kadang gara-gara ié kadang bisa berubah. Dan di bawah pohon yang sedang berbuah. Tejak gob nyang mita boh kayèe, kon roh meucok boh kayèe, roh meucok tumpôk deh. Kayèe han geubi. Dan menanti wala fil hujri, dan tidak boleh pada lubang-lubang. Tanyoe nyang toe-toe pasi nyan lam pung keureunkong ju. Jeuet na wilayah gob, wilayah binatang, wilayah nyoe roh bu-bu sikeunan lam upah, ya. Dak toe ié dak eu pat lam pung sidong. Nyan toe dia hana soe didik, dia hana buah-buah bila uji. Hana buah katoh inan ju. Aku ka lagi nyan ju tapi. Padahai dum na, ya. Payah eksodus sidom dum tiga. Dan hindari olehmu di ketika mengqadha hajat akan tanah yang keras dan tempat dipot lé angén. Ha, jadi ipot lé angén, ipot wateuh deuh. Tanoh kreueh meunan cit. Ibalah, ha? Ihtirazan akan sebagai pelihara daripada percikan. Teutarah bèk po teuk. Hana rusak kan, dan ukeue hana rusak. Karena kheun nyan Nabi sallallahu alaihi wasallam, bahwa sungguh kebanyakan azab kubur itu daripada gara-gara qada hajat bak teumpat nyang ipot lé angén, atau gara-gara qada hajat bak teumpat nyang kreueh tanoh, dua boh teumpat. Dan teugon olehmu, bertekan olehmu pada duduk kamu di ateueh kaki kiri. Jadi, watèe tatrok qada hajat nyan beumeutinggo, beumeutinggo. Inoe gara-gara ka ipeugöt WC duek. Meukeunong untuk ureueng dum peunyakét. Nah, habéh teubiet kotoran, itamong lam darah. Ada hana itamong lam darah, pokokjih nan dasar jih. Nah, nyoe ka le that nyang hana sesuai dengan syariat. Jadi, lheueh lé geutanyoe tasampôh dubur geutanyoe nyan teumpat kotoran nyan dengan batèe, kemudian tairingi dengan ie. Jadi, dengan kalon nyan leubeh sempurna. Atau meunyoe rencana tapiléh salah satu, lagèe geutanyoe inoe nyang le ie, ka keuh ie leubeh afdal, bak ie leubeh bersih. Dan jika engkau simpan di ateueh batèe, dia cit, maka mesti di atas kamu bahwa engkau pakai akan tiga batu yang suci lagi yang bisa menyerap bagi in najis. Di lhèe aneuk batèe, ya, yang ka tasampôh dengannya lhèe aneuk batèe akan mahal najwi, mahal teubiet kotoran, mahal teumpat teubiet kotoran. Dengan sekira-kira han meminahlah najis daripada tempatnya najwi. Sedemikian gata sampôh akan qadhib. Qadhib zakar, ulèe zakar geutanyoe, pat teuma pada lhèe boh teumpat daripada sineuk aneuk batèe, daripada lhèe boh teumpat daripada batèe. Di dalam lhèe goe. Agoe lhèe goe sineuk aneuk batèe, ya. Lhèe pat, lhèe goe sampôh berarti. Maka jika hana hasil gleh dengan lhèe aneuk batèe, maka tambah olehmu akan limong, sempurnakan sampai limong atau tujoh sehingga bersih dengan ganjil. Nyang gleh lhèe aneuk tambah limong, tambah dua treuk atau tambah peuet treuk. Maka benda ganjil hukumnya sunat. Dan bermula inqa, bersih dikala geutanyoe istinja wajib. Dan bèk gata istinja kecuali dengan tangan yang kiri. Nyoe mandum buet-buet adab. Adab di geutanyoe dikala taqadha hajat. Jadi ngon jaroe geuyue istinja. Dan takheun di ketika selesai daripada istinja. Nah, doa-doa nyan, "Allahumma tahhir qalbi." Ya Allah, neupeusuci oleh Droeneuh akan hati lôn daripada munafék, dan peulihara olehmu akan kemaluanku daripada perbuatan-perbuatan yang keji. Wa adlik, dan gosok-gosok olehmu akan tangan kamu sesudah sempurna istinja dengan bumoe atau dengan bintéh jameun. Jadi, jaroe nyoe di istinja, anda bèk mubèe jaroe tu, deh, mak di Syekh Alim Murid ka bèe. Maka geuyue treuk untuk beugleh, ya jameun geuyue pleue ateueh tanoh. Amé ka keunong tanoh kan meunajis mughallazah pih. Gadôh najis mughallazah kah? Ulôn nyoe najis, ka geuyue pleh. Atau bak bintéh rumoh, sabab ya jameun rumoh mabèe. Maka kana ureueng nyoe gara-gara geusampôh abèe bak rumoh gob ngon jaroe geuklik nyang hana lagèe idin bak. Ha? Di jameun bak bintéh rumoh nyan na abèe nyang ka jeuet geusampôh. Kemudian baru lheueh tasampôh abèe, aghsilha. Kemudian rhah olehmu akannya jaroe. Ka abéh nyan. cara lé geutanyoe untuk istinja. Nyang lagèe nyan tapeubuet, nyan baru sempurna dalam udép geutanyoe ibadah. Babu adabil wudu. Bermula ini itu bab adab-adab di dalam geutanyoe berwudu. Ha, jadi adab-adab berwudu. Jadi keuneuk peunyata bak geutanyoe tentang masalah bab adab-adab di dalam berwudu. Maka apabila kata selesai daripada istinja, maka jangan engkau tinggalkan akan siwak. Lheueh tameuwudu bèk tuwoe nyang tugoe beuna nyang kih saboh. Beuh ya raya, beuh ya ubeut. Nyang gèt ya ubinoe, ya meunoe, deh teuma. Fa innahu mutahhiratun lil fami, murdatun lirabbi, muskhitatun lisyaitan. Ya, jelas. Karena bahwa sungguhnya siwak itu bisa membersihkan bagi mulut, meridhakan bagi Tuhan, memarahkan bagi syaitan. Jadi hana gundoe. Walaupun ini peukhém dari ureueng hai puan tapi ya. Padahai cukup le manfaat daripada sugok. Syaitan ya, maka jih dia ada dah peukhém-peukhém ureueng meulagèe syaitan tu. Ngon ni hana beungèh syaitan. Wa salatun bisiwak, dan bermula sembahyang dengan memakai siwak. Ada jih sembahyang beserta siwak, tasembahyang nyang sigohlom tasembahyang nyan siwak, bèk deungoe-deungoe sembahyang ka ada. Bahasa kitab lagèe nyan. Hana mudah bak tapahami. Jadi, sembahyang beserta na tairingi dengan siwak itu lebih afdal daripada 70 sembahyang dengan hana pakai siwak. Amal murah. Ha? Saboh rakaat sembahyang, saboh rakaat nyoe lagèe tujoh, saboh sembahyang lagèe 70 boh sembahyang. Padahai cara jih siwak kan. Dan diriwayatkan daripada Abi Hurairah radhiyallahu an, qala, berkatalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Laula an asyukka ala ummati la amartuhum bisiwaki fi kulli salatin." Jikalau tidak bahwa merasa musyakkah berat di atas umatku, sungguh aku perintahkan akan mereka dengan bersiwak dalam tiap-tiap sembahyang. Sayang keu Nabi geutanyoe, takot masyakkah, hai tapeubuet tu jeuet keu dosa. Ya, mending tamah lom ya. Lheueh sembahyang peureulèe lima watèe, tamah lom bersiwak. Maka kok sayang, sembahyang lima watèe, mending lheueh tahan peubuet tu. Kok lom tamah lom wajib dengan siwak. Berarti dub nan kelebihan daripada bersiwak dalam sembahyang. Mana dalam sembahyang itu sebelum dan daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Umirtu bisiwak," diperintahkan, amartu, aku perintahkan dengan siwak sehingga aku takut bahwa dituliskan di atasku. Nyan ban Nabi. Nabi juga diperintahkan oleh Allah untuk bersiwak. Berarti siwak nyoe sigohlom berwudu. Bèk sesudah berwudu. 70 derajat tiga kelebihan. Diperintahkan akan aku dengan bersiwak, sehingga ulôn takot bahwa diwajibkan di ateueh lôn. Nah. Ayyuktaba alayya, sehingga geutakot lé Nabi bahwa diwajibkan di ateueh lôn. Summa ijlis, kemudian duduk olehmu bagi berwudu. Inoe hana hasé taduek, wai plé watèe lewat nyoe. Meunyo na mungkin taduek, taduek. Mustaqbilal kiblat, menghadap bagi kiblat. Di ateueh tempat yang tinggi, supaya jangan mengenai akan engkau oleh percikan air. Dan kheun olehmu watèe tameuwudu, "Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi a'udzubika min hamazatis syayatin wa a'udzubika rabbi yanzurun. Wahai Tuhanku, aku berlindung dengan Engkau daripada wiswas, daripada wiswas syaitan, dan aku berlindung dengan Engkau, wahai Tuhanku, bahwa hadir mereka. Ha, jadi, bèk peue-peue lé syaitan na. Ha, bèk han lé-lé ateueh seumayang. Ka taseumbayang lé ka, masang na jaroe hana tarang, ha, wisa lé lom. Ha? Ha, bèk. Nyan keuh doa. Kemudian, basuh olehmu akan dua tangan kamu tiga kali, lhèe-lhèe geuh. Sebelum bahwa engkau masukkan akan keduanya dua tangan akan bejana. Jadi, sigohlom tapasoe jaroe lam kulah, tarah i luwa ilèe jaroe sunat. Kadang na najis-najis nyan treuk, bèk sampai meunajis bejana atau kulam. Kulah apa kulam ini? Kulah. Dan kheun olehmu, "Allahumma inni as'alukal yumna wal barakah, wa a'udzubika min syu'umi wal halakah." Nyan doa. Ya Allah, ulôn meulindong akan Engkau akan yumna, akan kekuatan di atas taat dan beuna keberkatan, dan aku berlindung dengan Engkau daripada keburukan dan kebinasaan. Kemudian niet olehmu akan rafa hadas atau istibahah seumayang, taniet, jeuet bak taniet bak awai. Nyang penting tu watèe troh bak muka, bèk gadôh niat nyang ka na. Dan hana patutlah bahwa gata peubicah akan niat gata, nyan meunan makna nyan. Gata peuhilang akan niat gata sigohlom rhah muka, maka hana sah lah wuzuk gata. Jadi, watèe ka rhah muka meuhana niet lé, hana sah cit, sabab niet nyang geuiktibar bak muka. Kemudian cok olehmu akan saboh cukue untuk mulut engkau, lifika wa tamadmad, dan engkau madmadah dengannya saboh cukue tiga-tiga kali, dan balaghah olehmu pada mengembalikan air kepada ghamisah. Beutroh dalam keunoe, tabalaghah, beubrat. Ha? Beubrat, beutaklok-klok bahasa Aceh. Beumeuklok-klok bak, bèk, tapi kecuali bahwa na lah gata itu ureueng nyang berpuasa, meunyoe teungoh puasa hanjeuet, tapi tamong ie dalam terus membatalkan puasa. Fatarfiqu, maka meunyoe teungoh puasa, maka engkau sedikit-sedikit mantong mubah dikala madmadah. Dan kheun, "Allahumma a'inni ala tilawati kitabika wa kasratin dzikri laka." Ya Allah, bantu, neutulông lôn di ateueh membaca Quran, kitab Engkau, dan memperbanyak zikir bagi Engkau. Nyan doa geutanyoe. "Wasabbitni bil qauli sabit," dan tetap perkataan lôn dengan perkataan tetap, baik di dunia sampai uroe akhirat. Kemudian cok olehmu akan saboh cukue nyang laén. Cok ie nyang laén keuneuk peugah, li anfika, untuk hidung kamu, dan beristinsyaq olehmu, tapeutamong ie dan tapeuteubiet, biha, dengannya cukue akan lhèe geuh, wantashir ma fil anfi, dan tahieh, meunyoe istansyiq, tatarek, ha? Tatarek beberapa bacut na, meugadôh stroke. Gara-gara nyan biasa, menurut penelitian na doktor nyang meneliti, gara-gara tatarek ie keudeh trok u ubon-ubon, maka bisa menghilangkan stroke. Damai. Daripada rutubah, daripada yang basah-basah. Dan kheun olehmu pada istinsyak, "Allahumma arihni," ya Allah, neupeucom olehmu akan lôn akan bau syurga. Dan bermula engkau daripada lôn teulang ridha. Dan pada ketika tahieh, "Allahumma inni a'udzubika min rawaihin nar." Ya Allah, aku berlindung akan Engkau daripada bau-bau neraka Jahannam dan brok tempat kembali. Kemudian cok olehmu akan saboh cukue treuk untuk muka engkau, dan basuh olehmu dengannya saboh cukue, mulai daripada permulaan tastih jubhah. Bak dhoe phon mulai watèe, tastih nyan kon sudahi i watèe. mulai i watèe jubah sehingga penghabisan barang yang menghadap ia daripada keueng. Ya. Dari ateueh cok. Dari ateueh sampai keunoe u yup. Pada panyang. Dan daripada telinga, ha, meunyoe linteung, meunyoe lebar, meunoe panyang. Meunyoe panyang dari ateueh u yup, meunyoe lebar daripada telinga ke telinga, daripada telinga hingga ke telinga yang lain pada lebar. Wa ausil, dan peusampai olehmu akan air kepada tempat-tempat tahdzib. Tempat tamong bulèe nyang na bak muka nyan. Ha, bulèe-bulèe ateueh sampéng talak nyan, nyan mandum beukeunong. Dianya tahdzib barang nyang meuadat lah ureueng inong akan cukur bulèe tersebut daripadanya muka. Dan dianya itu barang di antara ulèe dan geulinyueng hingga kepada binéh jubun, jabin. Hingga kepada binéh jabin. Nyang keu ateueh peurumpieng, binéh jabin. Aku kehendaki barang yang dekat, ianya barang daripadanya geulinyueng pada jubhah, peuh, pada jihat muka, dan peusampai olehmu akan ie kepada manabiti syu'uril arba'ah, tempat-tempat iteumeh bulèe nyang peuet, hajibain, mata, bulèe mata, syarib, kemudian kumis, ihdab. Nyoe hajib keuning. Nyoe ihdab bulèe ma, izar, izar nyoe. Nyoe jameun bulèe cék-cék. Karena meucék tu dari tarék nan. Nyoe inoe jambang. Jambang. Bermula kedua-duanya itu barang yang muwaziyani, yang menghadap oleh kedua-duanya akan dua telinga daripada permulaan jenggot. Dan wajéb sampai ilom kepada teumpat itimah bulèe daripada lihyah. Bak janggot payah nyan. Lihyah yang tipis, jenggot yang tipis, ketiadaan jenggot yang tebal. Dan kheun olehmu di ketika arah muka, "Allahumma bayyid wajhi." Ya Allah, neupeuputèh oleh Droeneuh akan muka lôn dengan cahaya Engkau pada uroe yang putihlah segala muka aulia Engkau. Wala tusawwid, dan bèk Droeneuh peuitam akan muka lôn dengan kegelapan Engkau pada uroe yang itamlah muka-muka segala musuh Engkau. Dan jangan Engkau tinggalkan akan menyilat-nyilat jenggot yang tebal. Kemudian, rah olehmu akan tangan engkau yang kanan, kemudian yang kiri, hingga atau beserta siku, sehingga troh bak pertengahan boh sapai. Jadi, bèk pai that, beutôi bunoe. Ha? Beutôi di tarah jaroe, troh bak boh sapai. Adoe ureueng hana meusilai ija pih. Hana meutroh pih, bajèe paneuk keu lagèe na nyang nyoe. Nyang poh na deuh. Fa inna, ha? Lihyah, ha? Karena bahwa sungguh janggot keuh Ha, kan jenggot. Fa innal hilyata fil jannah tablughu mawadhi'al wudu'. Wa qul inda ghaslil yumna. Maka bahwa sungguh, karena uroe akhirat ni, ghurral muhajjalin, putih. Karena bahwa sungguhnya hilyah. Apa hilyah? Hiasan. Hah? Hiasan. Hiasan. Hiasan dalam syurga. Putéh nyang na peugah. Sabab ya uroe akhirat na nyang putéh muka. Jadi putéh uroe akhirat nyan jeuet sampai ya na nyang tameuwudhu. Na batai tameuwudhu, agak na putéh. Ka geuboh nan teuh hiasan. Nah, habéh-habéh nyan. Ka jeuet nyan. Wallahu a'lam bishawab.